Шурӑ Шупашкар ҫак кунсенче ют ҫӗршывсенче тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш халӑхӗн хастар ывӑл-хӗрне Наци конгресӗн аслӑ пухӑвне пуҫтарчӗ. Мӗн хумхантарать йӑхташӑмӑрсене, мӗнпе мӑнаҫланаҫҫӗ вӗсем? Тата Наци конгресне малашне кам ертсе пырӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Халӑхӑмӑршӑн пӗлтерӗшлӗ сумлӑ мероприятие Беларуҫран, Казахстанран, Украинӑран, Францирен, Эстонирен тата Раҫҫейӗн 26 регионӗнчен делегатсем ҫитнӗ. Пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председатель Юрий Попов, правительство членӗсем, ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьева савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ йӑхташӑмӑрсем. Вӗсем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме васкарӗҫ. Наци конгресӗн аслӑ пухӑвне чӑвашӑн ятлӑ-сумлӑ ҫыннисем уҫрӗҫ. Вӗсене халӑх ура ҫинче тӑрса итлерӗ. Пирӗн умма паян темиҫе ыйту тухса тӑма та пултарать, темиҫе хурав та пама пултарать. Анчах та тӗллевӗ пӗрре. Чӑваш тӗнчи вӑйлантӑр, чӑваш халӑхӗ паттӑр пултӑр. Пӗр-пӗринпе кӑмӑллӑ пурӑнтӑр. Президиум йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Вӑл Конгресӑн Аслӑ пухӑвне хутшӑннӑ ҫынсене инҫе ҫула пӑхмасӑр кунта килме май тупнӑшӑн тав турӗ. Умри йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене пӗтермелли ҫул-йӗр ҫинчен каларӗ. Хӑй енчен чӑвашлӑха аталантармашкӑн май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Пӗлтӗртенпе пуҫласа халӑх шучӗ чакса пыма пӑрахрӗ, ӳсӗмпе ылмашӑнчӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланчӗ. Чӑваш Енре патшалӑх политикине йӗркеленӗ май наци чӗлхипе тата культурине упраса хӑварассине тата ӑна малалла аталантарассине тӗпе хуратпӑр. Чӑваш наци конгресӗн ҫиччӗмӗш пухӑвӗ хыҫҫӑн туса ирттернӗ тата малашне пурнӑҫламалли ӗҫсем пирки калаҫнӑ вӑхӑтра ҫынсем хут ҫине ыйтусем ҫырса ячӗҫ, ҫитменлӗхсем пирки пӗлтерчӗҫ. Чылайӑшне чӑваш чӗлхи, культури, йӑли-йӗрки ҫухалса пӗтсе пыни пӑшӑрхантарать. Паллах ӗнтӗ, ҫак культурӑпа массӑллӑ мероприятисем ирттерес ӗҫре кӑна мар, вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫак методологипе консультаци центрӗ те тен пулмалла. Ҫак чӑвашлӑха, чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫе ытти регионсенчи чӑваш обществӑлла организацисене пӗрлештерсе вӗсене ҫыхӑнтарса тӑракан организаци пулса тӑмалла паянхи кун тӗлне. Аслӑ пуху вӗҫленеспе пӗлтерӗшлӗ мӗнпур сӗнӗве кӗртсе резолюцисем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ыйтура Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси пулчӗ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх пулма Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Угаслов тивӗҫрӗ. Питӗ нумай тӗллевсем. Вӗсене тӑвас тесессӗн пирӗн конгресӑн, мӗнле калас пулать, структурине те эпир ылмаштарма пирлекет. Кӑна пӗччен тумалли япала мар. Халӑхра мӗнле каланӑ, пӗччен сурат типсе пырать, халӑх сурать кӳлӗ пулать тенӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак ҫырнисем ӗҫе кӗме пултараҫҫӗ, пурнӑҫланма пултараҫҫӗ. Анчах та эпир сирӗнпе пӗрле пулнипе, алала пӗр енне туртнипе. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Чӑваш чӗлхин, культурин, йӑли-йӗркин пуласлӑхӗ влаҫ тытӑмӗнче тӑракан ҫынсенчен те, йӑхташӑмӑрсенчен те нумай килет. Ҫавӑнпа та пӗр шухӑшлӑ та пӗр тӗллевлӗ пулнине нимӗн те ҫитмест. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.